Xefe Departamentu Peskas Universidade Nasionál Timor Lorosa'e konsidera fasilidade ró iha komponente navál la iha kapasidade atu kontrola rikusoin iha Tasi Timor. Xefe Departamentu Peskas UNTL, Abílio da Fonseca, hato'o kestaun ne'e ba jornalista hafoin partisipa lansamentu feira iha suku Halidolar Hera, kuarta ne'e. Nia dehan rekursus umanus daudaun ne'e iha komponente navál sufisiente, maibé fasilidade ró la iha kapasidade hodi kontrola rikusoin iha Tasi Timor. Profundu gratidaun i agradese tebes ba iha família doben UPM, ne'ebé maka expo ona ekipamentus relasiona ba iha tasi ninian iha Bero, mais ou menus ha'u bele sa'e karik, por favór. Sorte expo halo iha Raimara. Entaun, kada tinan ne'e dadus ne'ebé iha Peskas Nasionál prepara ne'e, ita lakon ita-nia rikusoin, se ita konverte ba orsamentu acerca de 84 milhões por ano. Ne'e buat ida boot tebes, ne'ebé ita la'ós ida-ne'e ita rende de'it, mas ita presiza tan elabora tan, kolabora tan ho parte hotu-hotu. La'ós de'it navál de'it, mas polísia hotu, komunidade. Iha parte sul para atu bele tau matan ba ita-nia rikusoin tasi laran, tasi nin, ne'e ita bele minimiza ita-nia rikusoin ne'ebé lakon. Nia mós informa situasaun ne'e kada tinan akontese, maibé labele fó kulpa ba komponente navál ho Polísia Marítima. Governu mak tenke kria meius ho ekipamentu di'ak nune'e sira bele hala'o servisu. Hatán ba kestaun ne'e, Komandante Komponente Navál, Komodoro Higínio das Neves hateten, seguransa iha Tasi Timor la'ós problema komponente navál, ne'e problema Estadu ho governu. Aku másimu la'ós problema komponente navál nian, problema Estadu nian. Rekursus umanus prontu ona, komponente navál iha ema prontu ona atu kaer ró, ró boot to'o iha 75 metros hotu-hotu iha ona para bele kaer. Ita-nia tékniku profisionál iha hotu ona. Manutensaun ró, jaku ho betanu, ita-nia ema maka servisu kompañia. Ita iha tékniku estaleiru prontu ona para hari'a ró. Falta governu mak hola ró, falta governu maka halo kais, halo infraestrutura para komponente navál halo nia knaar. Portantu, komponente navál prontu ona para halo nia knaar ho susesu, bainhira ita-nia na'i-ulun sira ajuda, suporta meius, suporta infraestrutura, no mós haree ninia futuru dezenvolvimentu ne'e para bele halo nia knaar. Maria Tavares, STL News.